Pozdrav svima! U današnjem videu pokazat ću vam na koji način jednostavno možete oživiti reznice vinove loze. Prvo ću vam pokazati ceo sistem, to jest na koji način sam napravio mesto gdje oživljavam lozu, a zatim ću vam pokazati i pravljenje reznica i šta dalje trebate da radite. Evo ovako izgleda taj deo gdje ćemo oživljavati reznice. Sastavljeno je sve od cigli. Napravio sam okvir od cigli. Ovdje ima otprilike 6 u visinu redova cigli. Ono što je najzanimljivije za oživljavanje, ovog puta ćemo koristiti sitan rečni pesak. Evo vidite kako to izgleda. Koji mora biti vlažan. Evo pogledajte tu vlažnost. Znači pesak je dole vlažan, znači nije previše mokar. Ono što je dobra osobina peska jeste da on dosta čuva vlagu, a također i višak vode može da jednostavno kroz njega da otekne, tako da je mala šansa da napravimo previše mokro i da nam reznice istrnu. Evo sada ste vidjeli gdje oživljavam reznice, u čemu, a sada ću vam pokazati i ceo proces pripreme reznica i šta dalje radimo. Ovdje imam reznice vinove loze, to jest ovo su vinove loze grane odsečene. Vidite dužinu tih grana. One su jednostavno trenutno predugačke za oživljavanje na ovaj način. Inače, reznice, to jest grane ove vinove loze su uzete u vreme mirovanja vegetacije i pupoljci su na njima još uvijek u dobrom stanju, znači oni su živi, zeleni. Sada ću vam pokazati kako to izgleda. Evo malo da zagrebemo da vidite da je loza zelena i sada ćemo da presječemo ovaj pupoljak da vidimo njegovu boju. Evo vidite. Znači reznica je držana znači, u kući i izdržala je do sada do vremena za oživljavanje. I sada ću vam pokazati reznice vinove loze. Evo vidite. Ostavljao sam 3 pupoljka na svakoj grančici. 1, 2, 3. Sve po 3 pupoljka. Znači uzmemo ovaj jedan mladar vinove loze koji je dosta dugačak. Trebamo da obratimo pažnju na pupoljke, znači na koju stranu idu, da ne bismo okrenuli slučajno na glavačke. Tako da pogledamo da pupoljak ide na gore, zatim odsečemo donji deo i izbrojimo otprilike 3 pupoljka. I gore možemo da zasečemo ukoso kako bismo znali lakše koja je strana. Evo ovdje prikratimo ispod i otprilike 3 pupoljka ostavimo i gore isečemo ukoso, da ne moramo stalno da razmišljamo koja je strana, nego jednostavno donja strana je ravna, gore iskoso isečena strana je gornji deo i poslije će nam biti lakše kada budemo zabadali te reznice u zemlju. Ja ću sada pripremiti sve reznice pa ću vam pokazati dalje šta sa njima. Sada sam pripremio reznice, skratio sam ih na dužinu od 3 pupoljka i sada ću vam pokazati šta dalje radimo sa njima. Sada je potrebno da ove reznice zabadamo u pesak, tako što ćemo otprilike ovako 2 pupoljka idu u pesak, a jedan ide iznad. Tako da samo jedan pupoljak viri iz peska i otprilike ih nabadamo na nekih 8-10 cm jednu od druge reznice. Na ovaj način reznica kada krene da raste, novi mladar iz ovog pupoljka ima dovoljno mjesta da raste. Evo ovako. Inače dubina ovog peska je otprilike 30 cm, tako da imamo dovoljnu dubinu da zabodemo reznicu dosta duboko, da je pliće
ne bismo mogli da sečemo na 3 pupoljka, nego bi morali grančice prekraćujemo na nekih 2 pupoljka. A kad imamo dovoljnu dužinu grančice, to jest dovoljnu dubinu peska, onda možemo da ostavimo po 3 pupoljka. Evo sada zabadamo reznice u pesak. Uvijek obratimo pažnju da ne bismo slučajno zamenili gornju i donju stranu. Sada kada smo sve reznice zabili u pesak, sada možemo slobodno da zalijemo. Pošto su reznice stajale više od 2 mjeseca u kući, one su već i blago dehidrirale, tako da slobodno možemo da zalijemo dobro pesak, jer jednostavno neće biti sigurno previše vlage trenutno, a i višak vlage će da ode niz pesak, tako da samo optimalna količina vlage se zadržava u pesku, tako da pesak skoro da je i nemoguće da bude previše vlažan. Evo ovako. Sad će pesak da upije višak vode i ove reznice će imati sasvim dovoljno vlage. I ono sada što je potrebno da uradimo dodatno jeste da prekrijemo ovaj deo sa najlonom. Taj najlon radi 2 stvari. On obezbeđuje konstantnu vlagu unutar, tako da ne dođe do isušivanja reznica, a i čuva toplinu. Kada imamo ovaj deo za oželjavanje negdje na suncu, onda je potrebno još gore da napravimo senku. Ne smije nikako da bude na najjačem suncu, zato što unutra bude previše vruće i jednostavno se novi mladari skuvaju. Evo sada stavimo najlon preko. Učvrstimo najlon sa ciglama, tako da ne bi slučajno spao. Cigle možemo da ređamo skroz jednu do druge ovako okolo, da bi najlon bio dosta čvrst, i s ovim je ceo postupak gotov. Ono što trebamo raditi u toku godine jeste da povremeno ovako skinemo cigle, podignemo najlon, pogledamo ukoliko je pesak, površina peska jako suva, trebamo da dobro zalijemo i vratimo sve nazad kako je bilo. U toku godine počet će da rastu mladari iz pupoljka koje smo ostavili gore iznad peska, i otprilike negdje pred kraj godine, kada vidimo da su mladari već počeli da prerastaju tako da su došli blizu najlona, skidamo polako najlon. Prvo otkrijemo jedan deo na ćošku, tako da se malo aklimatizuje novi mladar vinove loze, da ne bi dobio šok i da se ne bi osušio zbog promjene temperature. I onda kada vidimo da se privikao na novu temperaturu, sve više otkrivamo i na kraju skinemo skroz ovaj najlon. Evo sada ću vam pokazati i kako izgledaju ožiljne reznice vinove loze koje sam ožiljavao prošle godine na istom ovom mjestu, na isti način koji sam pokazao sada u ovom videu. I evo ovdje možete da vidite te reznice. Ovdje imam 2 različite sorte vinove loze. To možemo da vidimo i po listovima. Ovdje sorta ima kao više zašiljene listove, dok ovdje ima više zaobljene listove u obliku štita, tako da i po listovima možemo da vidimo da su to različite 2 sorte. Ovo je inače bela sorta, a ovo ovdje je plava sorta vinove loze. I sada ste vidjeli na koji način možete jednostavno da ožilite reznice vinove loze. Znači vinove lozu sečemo
veće komade, znači kada orezujemo. Odsečemo negdje u proleće te mladare, jednogodišnje, i stavimo ih ili u frižider, kao kada čuvamo grančice voća za kalemljenje, na isti način. Malo poprskamo vode u kesu i zatim stavimo reznice i zatvorimo kesu. I na taj način reznice budu u dobrom stanju sve do 5. 6. mjeseca, čak i duže. Znači nekoliko mjeseci možemo bez problema da ih čuvamo. I kada dođe toplo vreme, sada je to već polovina 5. mjeseca, stavljamo ih na ožiljavanje. I do kraja godine one će porasti i evo vidite, ovako izgledaju reznice koje smo prošle godine stavili na ožiljavanje. Veliki procenat je oželjenih reznica. Evo pogledajte, znači jedna se nije primila, 2, 3, 4, 5 komada, a 2, 4, 6, 9 se primilo. Znači većina se primila. Ovdje je još manji procenat neuspjelih zakorenjivanja reznica. Tako da na ovaj način možemo veoma jednostavno i bez puno posla da oželjimo reznice vinove loze. Pozdrav svima!